Ufọkñwed ede nyarọ. Iya, ama aka utọ mkpọ afo ndọhọke. Iya, ya bene naña, eyen mama duen ọyọhọ isua edi ñkọ edi aran ikọt ọbọ. Mama mbon ñko ntre. Afo ndọhọke yak anam se ufọkñwed ọmọ ede nyarọ. Awo anam di, uran mmọ ọkọ. Ke nyụñ ñkama okụk emi, ñkwe ewe ika ñwed. Nyaka, kunam idet, ñka ke mme afo. Nyarọ ñkpọ ndomo kiet. Ñkpọ ndomo kiet ndi graduate. Kute ke ntọ ikọt osio ntọ polytechnic edi se isọñ. This is Genesis. Ini ukpọñ mi. Etide ofri mfọn fo ete, idem akpanikọ ima fo ye ami idiọk owo. Nda usem ke mmọñ Ọbọñ ndinọ fi ekọm, owo eke odude ke esit mi ewak eti eti. Ibat ñkpọ inemesit afo ọnọde mi, oto ke uyen tutu emi inyeneke utịt. Inbox me. Then I will tell you what to do. Give you the account number. Tell me what you want to talk about. Nda usem ke mmọñ Ọbọñ ndinọ fi ekọm. This man, Nda usem ke mmọñ Ọbọñ ndinọ fi ekọm. Ke esit mi awak eti eti. Ibat ñkpọ inemesit afo ọnọde mi. Nda usem ke mmọñ Ọbọñ ke ndinọ fi ekọm. The good works of my father brought those two men for them to bear him for me. And I also do the good work. Abasi ọdiọñ adiaha esie, amen o. Ọdiọñ adiaha Adam, amen o. Diọñ se ibe ndiọñ mi. Enye osụk ọdiọk ọnọ se ibe ọdiọñ mi. Se ibe ọdiọñ mi. Ntinemene, ntinemene ise. Afọn ọnọ ata nditọ. Nda usem ke mmọñ Ọbọñ. Ñkesụk ana nte ede eyen ukwọ. Ñkọ enye ekese ekwọ ikwọ, iya mi ke ñkese ñke. Nsụk ñkwọ kwọ, nsụk ndu udu. Oh, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam ebide ise ke uyo mbaña, ke oro edi ebide. Oh, ama di the vengeance power se enye mi. Asu. Oh, ikọt ubọk, mmọ, iya ekpa edi present. Akifia, ikpa akifia. Ikọt osodua, aba mi ke Venice ke USA. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke aba ikọt osodua, correct now, na so. Iba ikọt ubọk. Ndidopke uyo mbaña, Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña ke ikọt ubọk. Ya, okay, ufọk mi edi, edi, okay, now, thank you. Ehe, I don build the house first, so I go build am. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anamde. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, oh, ndidopke uyo mbaña se, oh, Genesis, ndidopke uyo ibaña se, oh, Diak Esien, ndidopke uyo ibaña se Jehovah, Diak Adam, ndidopke uyo ibaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anamde. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, oh, uyo mbaña se Jehovah. Ami ndidopke uyo mbaña, mbon ndidopke uyo mbaña se Jehovah anamde. Ndidopke uyo mbaña se Jehovah anamde. Ndidopke uyo mbaña. Idopke uyo mbaña e. Your breakfast is ready almost, my dear. Brother, at the window. Good morning. Nyọñ, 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 nyọñ. Nyọñ, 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 nyọñ. Ka bed afo, koro afo ekeditem mme latem. Aro kukere ma. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anamde. Ndidopke uyo, mbon, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. O, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña. Mbon, ndidopke uyo mbaña. Ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah. Ami ndidopke uyo mbaña se Jehovah anamde. Ndidopke uyo mbaña se Jehovah. Ami ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah anam. Ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña, ndidopke uyo mbaña se Jehovah. Genesis ididopke uyo ibaña se Jehovah. Inọ Sunday Band ididopke uyo ibaña. Oto Abasi Jesus ididop. Eya! Ñkese ndiọñọ ntre enye ekesụhọde. Naña ita nde nnyin. Ciao.